No Berti, zaśmiej się. Pokaż jazyk. No, szumny się. Ciepłe Tak, wory. tak robi z jazyką. Ciepłe. AR. Tak, z jazyką robi. Hej, Tomasz, hej. To jabłko. No a teraz. Na połowę Nie, Napoleon. I też sultan, panie. Łukasz, zrób jakie masz. More, ty się jak to. Łukasz, zrób. Jeju, Hory mają oczy. tak, kierwę sztirka. No chodź, hory. Tak kameruję, Hory. no, kameruję. O, krasny. Tam jest fotka. Zaśpiewaj taką piosenkę, Berti. Ja nie chcę. Śpiewaj taką. Piła, Jak masz? cygaretkę. Joj demla, paso pani. Opa! Taka tańcuj. Ja tutaj tańcuję, daj mi Ale pokój. kupo tańcuj, Berti. Jo, zabiję tak. Tańcuj na cygaretę. Tańcuj. Aj włączy na cygaretkę, ja... Dobre, cicho, nie tancuje. Śpiewaj, a tańcuj sobie. No tańcuj. Śpiewaj, a tańcuj. Daj bożyczkę. No dawaj, ci dam cygaretę. A ja mu dam. No, A ja mu dam. no śpiewaj, a i tańcuj sobie. Joj demla, paso pani. Tak, Berti, no. Opa! Odetele, paso pani. Tirani, opa! Opa! Daj bożyczku, daj. Co ma A dać? ja nikowi to wielkie parohy mam. Powiedz na co pecioj. Co? No na cygaretkę, za to by dało. No jaka No tu mało Ameryka? mi dasz. Kako, jak? A ty jesteś malutki si. Peciul, słuchaj. Masz taką wielką wajca, a i chuj, a i żari ma, a i oczy jak ropucha. Co są to żary? Ta ropucha jest. Ale żary, co to są? To Daj, dom. wory! Co to jest? to im chłatek. Co mu chowaty? Żary! Żary? A teraz Pecio da pozdrav. No daj pozdrav. Jobulej. Midjala Grumjak Andremić. Jo. Da mi ide Lova Andremić. Powiedz Larumnjake. Naski povite. powiedz po rusnacki. Słuchaj Peciu, chcesz posikany jeden, oči ma jara pucha, krwi valcama, a i chuj velo žarima. Okej, no sikri. Pa je treba po anglicky. Okej, no sakra. I do prdele ty curaku. To je po anglicky, hej? Tajak, okej. Ej ty, no patrz. No ešte raz to poviem, taký pozdrav. Daj božičku, daj. A kanake to odkazit ma resu kenderitke. Kende, umanga kana joru. Peme kamo te pecare. Doske rele kariha. Te namarea la kande, me la ke marava Andre. Andre Minč. Ukaż jak. Tak robim. A ideš, a pomali. Na zapaljować. Peć, kad povicu, nije be nic. A co? Powiedz, že pôjdeš ku jeho ženoj. Ja pidu ko svoju ženu, ja ovo robim tak. Ukaż jak. Uđuš, tak budem. A ide, pomali Peću, pomali poboli. Huj ti ukazati koliko pa jebani. Ej, do pići. Tapovi, tu deti! Ej, a gdje si male spale? A ukaž ti si ma tako velikoho. jak ja. Tako maloho maš. Veď jak ja mám veľkoho. Ta ja mam veliko huju kako ti. Ukaż jaki masz. Co? Ukaż jaki. Ja to nie ukaže. A dostali z 10 cigaretki. Na ruku. No utor. Powiedz na co pecioj. Peć. Nešto i tebe vajca. Nie? A tebe pač. Nešto i nic. Patrz. Vojku,
Peťo, znaš, jak treba volati, Peťa, jak ropucha. Čekaj, bo te natáčam a teraz správa aj slušne, ne? OK, no, čekaj. Hej, Berti, povedz Transformers. Transformers. Lokomotíva. Povedz Lokomotíva. Lokomotíva. More, znáš, víš? A ešte to také. 3 husečky. To. No povedz, štros má, štrosicatá. Povedz Štros. Strok. Kde je Štrouk? Štros. Strok. Kde je Štros? Tak ty nepozeraj mene, pač. Povedz Štros. Strok, nie? Kde je Štros? Štros! Má malé štrosicatá, povedz. Povedz Štros. Strok. No, povedz ahoj. Ahoj. Kamil. Kamil. Ahoj. Ahoj, Kamil. Hej. Nie rob. Poď sa podrýňať ho, chlapci. Poď sa drýňať, chlapci. Kameruj. Hej. Berti, daj ruku pod koleso. Ruku daj pod koleso. Ešte raz! Môže!